Kuchi kuchi kukae Kwenu mwiso wanje sekera We rubavu rwanje sekera Kwenu Ibibanza amaze kubona uri umunyeshure, uri mw'ishure uraciga, mugabo wewe ukaba uba wihaye ikibanza ati jewe nzoba uwa kabiri, nzoba uwa mbere. Kura bitatera n'imbere, haranagera n'igihe umwe asohoye muri twebwe ntihagire n'uwundi apostinga ari. Yeah, ivyo vyarabaye muri Mega Dream. Cyane gose. Naje tango cyo abaririmbyi batanu, Mega Dream igitangwa twatango cyo abaririmbyi batanu, umwe aravamo, bongera bashiramwo uwundi. Hello, my beautiful people. My name is Chibudi Chibudenga Mnyama Simba from City from South, aka Bin Laden Sharpshooter. Behind the camera, say Riri Queen. Say my camera woman akuzana ama ameze neza kandi asukuye. Uri kumwe na Jasimba from Seed, intare yo mu manuko. Ubwa mbere na mbere ndakuramukije aho uri hose, waba uri mu Burundi canke hanze y'igihugu, waba uri mu Rwanda, waba uri muri Etats-Unis, Australia, ehehe hose ndazi ko ari benshi bakurikirana Eric Burundi TV. Ndi kumwe n'umutumire wanje. Ndamwakira tuganire vyinshi, ariko nongera ndakubwira ati ibuka ukana subscribe nimba utarakana subscribe, hama nongera ndakubwira ati nimba wifuza ama image meza, foto nziza mu mamanza, urashobora kutwakura maze ugakorerwa ibintu bimeze neza cyane. Aho uri hose, aho uherereye, turagushikira. Brother, ni mpore? Ni mpore sana, man. Niko pamoja na Delay aka Chinga. Yes. The wrong time, bro. Man, byarashitse kweli. Delay, nanifuza kumenya ibintu byinshi kuva kuri wewe. Ati bigenze gute? Icya mbere na mbere ndamuzi Delay nk'umwe mu baririmbyi bakunzwe n'abantu mu myaka iheze 3 irangiye, wakoze ibikorwa byinshi cyane, eka n'abantu barakubona mu ishusho y'uko uzoba umuntu akomeye cyane mu mwuga wawe w'umuziki. Why vyapfiriye he, brother? Ni ukuvuga yuko ntaho vyapfiriye, kuko nyene buri kintu cyose cama gisaba igihe. Rero bivanye n'imvo kanaka canke n'impamvu kanaka, biratuma bamwe muri twebwe canke bamwe muri bo badashika kuco bashaka gushikako. Rero nyene bivanye n'uko umwanya uba utarashika, ariko kw'isi ikintu ca mbere gikuru ni ukudacika intege. Uyu munsi urashoboye kutomera neza nk'uko uvyifuza, mugabo ejo bikazomera neza nk'uko uvyifuza. Yeah. Reka ndi kuvuga na D-Way, reka tugire ko tuganira, twisunga cyane cyane kuri management yawe, cyangwa navuga kuri label cyangwa kuri team mwari murimo ya Mega Dream, yari wewe wa YC hamwe na Fabian Boy. Maybe ndibaza niko vyatanguye, muhagarikiwe na manager Danton, ariwe yari manager wawe. Mbe vyagiye kugira ngo ntimushobore gushika ku ntego mwari mufise? Ya, ni ukuvuga yuko ico novuga ni kimwe. Ya, Mega Dream batanguye turi abaririmbyi benshi. Ariko mwabo benshi ca tugenda turagabanuka bivanye n'umwumwe uko yabona ibintu, kuko nyene burya mu gihe ugiye mu mugambi uba ushaka urya mugambi urimo uzovyaza umusaruro canke uzogire ico uzoguhindurira, ndavuga mu buzima bw'iwacu, sivyo? Rero ya ntako vyagiye, uretse yuko kuba twatanguye turi benshi tukagenda turagabanuka, ari ya, kimwe mu bo twari kumwe, umwe umwe yagiye arabona ati koko ibi bintu ndimwo ndafise kubibandanya canke nkagirane nkabihagarika. Rero nyene niyo mpamvu nyene umwe ku ruhande rwiwe, bivanye n'umutima we canke n'ivyiyumviro vyiwe, vyatumye atobibandanya canke tutobibandanya. Okay, reka ngaruke kuri iki naco. Iki cyuko muri Mega Dream hari impano, ariko hagenda havamwo imwe, ariko ndibuka ubwa mbere ko n'abakurikirana cyane, muri Mega Dream hatangwa havayo Fabian Boy, aravuga ko mu murenganya adahabwa ujya mwanya akwiriye. Kuri wewe wabaye umuntu wamwataze cyane, aramubwira ati no Mega Dream tuhagaze neza, mvaye na post zahaciye, ariko mu nyuma nawe turabona uravuyemo, hasigaye YC na YC aravamo. Eske ikibazo coba cari gihagaze ku baririmbyi, canke ikibazo gihagaze kuri manager, canke ikibazo cari gihagaze kuri CEO? Ni ukuvuga kwanza, bro, ndaku. Ntaguciriyemo, ni ukuvuga yuko Mega Dream, ikintu ca mbere catumye tudashika kwihangiro ensemble, ya Fabian Boy nta kosha yari afise ku ruhande rwiwe. Ku ruhande rwiwe, ndavuga ku ruhande rwiwe, ariko ku ruhande rwa management cyangwa ku ruhande rw'abandi baririmbyi barimo, yabonekanye ko afise ikosha, sivyo? So ariko vyumvikana neza yuko Mega Dream icatumye ataco twimarira, icatumye dupfa canke tujuragirika, nuko icya mbere na mbere vyavuye muri twebwe, bivanye n'imitima twari dufise twebwe na twebwe. Ntabwo yari CEO, oya, twebwe nyine ubwacu niko vyavuyeko, kubera harimo aba twari dufise imitima yigera, vyatumye tudashika kwihangiro, bro. Kuko nyene ndibuka yari 2023, ndavyibuka menga yari 2023, yeah, aho hageze igihe nyene Mega Dream irabare bikomeye cyane, man. Maze kubire bikomeye cyane, man, yeah, haragera igihe nyene twaba dufise amabije menshi, ibyo dushaka gukora vyinshi, ariko rero ikosha ryahabaye, en fait twese twari aba newcomer, niho bazi twari tukiza, niho banatumenye benshi. Mugabo twebwe na twebwe ducatanga kwiha amazina: jewe ndi mukuru, wowe uri mutoya, je ndi mukuru, wowe uri mutoya. Wowe ndakubaza gatoya, ari nka wewe ntukiza, mugabo uciye wibona ko uri mukuru, uciye wita umukapiteni. Aho mba mugenda kwe. Vyokunda gute? Okay, reka tugaruke kwiki. YC harageze garaho aronka collabo ya Bface on the floor. Barakorana na Bface, ingoma hahiye yarakoze amateka, ariko kirya gihe twe tundiye nawe ko twakubona ukoranye collabo n'undi mu star, ariko ntitwabibonye. Tubona ko menga YC niwe ahabwa ikintu c'imbere cyane, ikibanza c'imbere cyane. Why? Kubera ko nawe utahawe collabo ushobora gukorana n'umu star? Ah, niyo mpamvu aho inyuma gatoya nari nkubwiye nti icatumye ataco twimarira canke ataco dushikako nuko twihaye ibibanza. Amaze kubona uri umunyeshure, uri mw'ishure uraciga, mugabo wewe ukaba uba wihaye ikibanza ati jewe nzoba uwa kabiri, nzoba uwa mbere, kandi na proclamation itaranashika. Ni kuvuga ko irya collabo ntabwo yahinduye amateka. Wabivuze nabi canke wabibonye nabi. Ntabwo yahinduye amateka, kubera ko iyo akaba yarahinduye amateka, kugeza aya masaha Mega Dream hari ikintu kinini tuba twarungutse. Ariko kubera twebwe yagiye amateka yuko twayihaye, twayiyitiriye, twumva twebwe niko twabonye yuko yaduhaye amateka, ariko siko biba bimeze, kuko nyene kugira ngo umuntu vyitwe yuko ndirimbo yaguhaye amateka, hari ibintu vyinshi bihindagurika, sivyo? Ariko rero bitumwe nuko twebwe na twebwe twihaye ibibanza ati jewe ndi naka, ndi uwa kangahe. Kapiteni, ubundi ni master. Bica bituma rero n'ivyo twakura bitashera n'imbere. Haranagera n'igihe umwe asohoye muri twebwe, ntihagire n'uwundi apostinga ari. Yeah, ivyo vyarabaye muri Mega Dream. Cyane gose, naje narigeze kubikora, simposting link y'umusani wo muri Mega Dream. Kandi muri kumwe, kandi mwese musenyera ku mugozi umwe. Byarabaye. Ndaguha akarorero kamwe, ni ukuvuga ko ndibuka hariho concert yigeze kuba, twageze kugenda gutanga intuzeya, twageze kugenda gutanga amakaye kwanza. Kabonga. Yeah. Yes, kiya gihe haza wetu rokomenje. Niho nari. Yeah. Kandi kiya gihe novuga ati yuko je mu jambo rimwe Mega Dream nari nkiri mushasha, kuko nta ndirimbo nimwe nari nabwasohore. Turi kumwe, wararundi aba bodyguard, kandi aba bodyguard ni benshi, turajyana nabo. Ba bunduki bande ya. Benshi. Ariko rero bajya aba bodyguard ntabwo baronderewe abasani ba Mega Dream. Baronderewe manager. Baronderewe umusani umwe. Ah, baje kubera YC. Ntabwo navuze izina ariko. Eh, oya. Eh, nazibuke. Ntumbeshere, ntabwo navuze izina. Ico gihe ya iyo concert turagenda mpaka hehe? Mpaka i Kabonga hariya mu Gisenga. Ariko nyene je nta ndirimbo nari bwasohore, ariko bica biba obligé yuko je performinga kandi ntarasohora indirimbo n'imwe, urabona? Je ndababwira: none muriko mubigenza gute? Nogenda gu performinga indirimbo hajya atari ndasohora, bigende gute? Ngize ne performing indirimbo kiri project itarasohoka, bigende gute? Urabona baba bodyguard baguma ku ruhande rw'umuntu umwe. Mwebwe bakabata nkariya. Twe kuba twiyicariye ahantu. Kandi ntimumwegere umusitari bari gucungera. Ya, twe kubona ibintu bisanzwe, ariko rero kubera kujya kwihangana kwacu twakugize yuko kuzoba umwimbu ya kwihangana kwanje nari nakugize ko kuzombera umwimbu mu minsi iri imbere, ariko siko vyagenze. Kumbure urazi yuko mu buzima busanzwe umuntu arafise hageza mu kwihangana, sivyo? Ca wibaza, imagine habaye concert, ugiye guperforminga, nka management, CEO yatanze amafaranga canke yashizemo uburyo bwo kurondera bodyguard, mbwa bodyguard bakaca bakora ku ruhande rw'umuntu umwe. Bw'umuntu, umu artiste umwe. Mbe hagati ya CEO n'abasani, wumva ikibazo kizoba kiri hehe? Okay, reka dusubire kuri icyo nacyo. Mbe muri Mega Dream, ugerageje kuraba ikibazo c'abaririmbyi, mwe kuri mwebwe, uwashoboye guhemukira uwundi yabaye nde? Yani kuvuga icya mbere, Mega Dream nakubwiye ko cyangwa turi batanu, ariko wihangana. Ariko amazina ya mga twabonye batatu. Nuhe bakubwire si uko ko cyangwa turi abaririmbyi batanu. Mega Dream igitangwa ko cyangwa turi abaririmbyi batanu, umwe aravamo, bongera bashiramwo uwundi, turi kumwe baba batanu. Twari dusigaye turi bane, umwe amaze kuvamwo aca bongezamwo uwundi, baba batanu. Aho rero mutama kugira uronke nafasi cari Uronke guhabwa kuja muri studio. Waba wamaze kugenda ahantu, ni ukuvuga bimaze kugenda uko. Sasa bo babiri baviramwo rimwe, dusigaye turi batatu. Yari jewe, yari Wayisi hamwe na Hunter God Boy. Bamubona, dusigaye turi batatu. Ariko kubera ingorane zahabaye kandi ya afite vyari mukuri, ariko nyene bivanye nuko twebwe tutadufise. Kandi na God Boy yaraciye muri, yes, God Boy, muga God Boy nandi yigeze arekura. Ntabigeze arekura, ariko yari yararihiwe indirimbo, yari yararihiwe indirimbo, yego, sivyo? Bimaze kugenda uko, sasa dusigaye turi batatu. Kandi Boy nawe nyene ageze aka ndabivamwo. Jewe kuba ntabivuyemo si ukuvuga yuko ntabona amakosa ya Mega Dream canke y'abasani tunasanzwe turi kumwe, abatisi twari kumwe, ahubwo kwabaye kwa kwihangana ko ndakubwira. Rero bivanye n'ukuntu umwe wese afise agasaho kiwe ko kwihangana. Rero kamaze kuzuza, agace kameneka, agaca ahitamwo, je ntikari kuzure mpaka dusigara turi abaririmbyi bangahe? Babiri, aribo jewe na Wayisi Mr Police. Muraje imwanza, tubwire ku rugendo rw'imwanza vyagenze gute? Ntiwari rworoshe mutama, ntivyari vyoroshe, kuko twashize imwanza turanajyana. Uzurabe Mega nde iyo ndirimbo nta kudekona. Kwanza iyo ndirimbo nta kudekona nayanditse, bica biba ngombwa ko twayikorana n'urya Wayisi, ariko ntabwo nyine yabishatse, sinabishatse, kuko yari iwanje yose, yari iwanje yose. Ariko mu nyuma arayumviza, agize Imana, ndasavye iyi ndirimbo tuyikorane. Naje njemwo, kandi kuba yari big ntiwanse. No, narase je. Nari yari big wawe. Je naravyase. Yari big gute? Si bya biri kubwira nyene twaciye twiha ibibanza, avyumva. Ni ukuvuga ko iyo ndirimbo twaramaze nk'ikiringo ca une semaine tutavugana, kubera nari nasi ko mukorana iryo ndirimbo. Tuyiririmbo ko nukuri. Muri Bujumbura, ariko kwa Jiga Beat. Yego, iyo ndirimbo, kuko niwe muntu wa mbere natanguye kuyumvisha. Ndayiririmba, agize bro, ndafise iyi ndirimbo nshaka kuyikora, arabinyemera, Imana, indirimbo imeze neza. Kuko ndibuka natanguye kuyumvira turikira igitega, ngize bro, kujya ku twari twicaye turi ku ma freestyle, cyangwa ndirimba indirimbo, ngize nta kudekona, nta kudekona, aca arayikunda irya style, ageze man, ari indirimbo wigeze kuririmba igitega turaye bandanyije. Ndamubwira yego, ndirimbira, twumvira, mwumvisha, ageze indirimbo mwashaka tuyikorane.